De əbaxşə Xıdo nomi. Talish International TV hurmətinə təmoşəkon, durud bə şımə. Umu kardəm dınyo har vırədə ki jedon bu, hejo, səlomət iyən səbarz bımandən. Pidəmone həmən qədə i kəs tolışə xəlği mədəni, ictimai, siyosi iyən co hissondə bə aktiviston jimon və fəaliyyətonku bə şımə sıxan bıkəmon. Həşi ruşnədə dıminə baxşədə qəp jədəmon de Zabil Məhərrəmzodə. Durud bə şımə, Zabil Məhərrəmzodə, ve xəş oməyon bə Talish International TV. Sıftədə xahiş kardəm ıştə jimon iyən fəaliyyətiku kırtə məlumoton bıdənən bə çəmə təmoşəkon. Durud bıbu bə şımə. Əy bıvotım ki, az ıştən de miladiyə şımardımoni, 1962-minə sori Masalli rayoni Mədoədə, yəni Şurəvi, navkonəni Azərbaycani SSR-də çı moə mo bəm. Miyonə məktəbım 1979-minə sori oroxniyəme. Çəy Bokuədə nati çoli istismar karde ustom ko kardə, handəme əyo məktəbədə çəy kom kardə. Çəyən mınışon bə bəvədnəni Soveti Şurəvi hukuməti sərdorətişon mınışon van kardə bə ləşkər, ləşkərə vanəti. 82-minə sori az çəy oqardəm, 82, 82-də az ləşkərə vanətidə bəm. Çəy oqardəm, çəyən ki Rusiyadə kom kardə, Lankonədə i bəcəni kom kardə, Masalliədə jidəbim, Lankonədə ko kardəbim. Əsədən çı 90-minə soriku az ovaştəm şəm bə Peterburq. Peterburqədə 23 sor jiyəm. Koliyədə az Moskvadə bidəm 7 sore. Çı Moskva Peterburqi arədən az 2 sor Ermənistani paytəxt Yerevanədə jiyəm. Əyən ıştənən qıləy jo tarixi ki, az əy boçi şəm. Bə barədə pars bıbu, bə barədə azən bə şımə cəvob bədom. Isətnə holədə az Moskvadə jidəm, 62 sori dılədəm, vindəyonən çımı har kırdə koyən çəşivədə, ıştə barədə az ənəndə vote bəznem. Ve sağ bən, təşəkkur. Çoknə be ki de tolışi mədəni fəaliyyəti məşğul bin? Tolışi mədəni fəaliyyəti votə barədə ki, az dıkə 7 sori, 7 sornəni hırdən bəm, az sovo tolışi zıvoni co zıvonım zınəni. Çımı 7 sorım hıstbe, şim bə miyonə məktəb. Məktəbədə çımı müəllimə bəmı dərs doə usto, çımı moə amkinə be, mumkinə. Əv ısən jidə müəllimə, gəjine. Əv bəmı dərs doydə be, əv qəp jəydə be, az əy bəsə dəşidənıbim. Çıro ki əv tırkiyədə qəp jəydə be. Az oxo tırki zındənıbim. Çımı nənə bəmış verdiş doə, perosniyəşımı, çımı nənə ki tırki fər zındənıbe. Çımı moə, pə moə. Əve azən bəvədə 2 manqi dılədə miyonə məktəbədə tırki mumute, çəy az bilim karde, çokə dərs hande. Bəvədə az zınəme ki, çəmə nənə zıvon, tolışə zıvon bəmə hiç curə qılə foydəş ni. Kədə radio vində, sədo, televideniye, yəni bıvotəm sədo sima, rujnomon, jurnalon, kitobon həmmə tırki zıvonədə bin. Bəvədə az hejo ıştən bəştə bomono ve şoğım be ki, boçi çəmə nənə zıvonədə məktəb ni, az əğıl bim, hırdən bim, 7 soronəni əğıl çı bim. Çımı moə sə bəmı votəbe ki, bıvotə bala, əmə navko məktəbədə tolışə zıvonədə ahandimon. Bə vaxtınəniku bəmıku ım parson hestbin, ha şe ki, Sovet Şuruvi ki vəlo be, az Rusiyədə bedə, bəvədə de kali tolışon oşınə bim, bənim əvon dılışone tolışə zıvonədə rujnomə vədən. Azən tolışə zıvoni çok zındəyım, bəçəy ki az ıştə nənəku tolışi leksikonım həmmə omutən be. Azən binim karde bəvon komək karde, qədə-qədə binim karde şeer nıvışte, sıxani çımı bəvədə nıvıştə şeeron az ısət handəm, çunə bəvte muye kardəm ki, az çiçım nıvıştə. Yəni şeerdə az bəvədə xon bim. Şeşe odəm usto bedə, şeşe çunə bəvten sıvnidə ıştə zınəy, həm zıvoni, həm şeeri, həm co-co çiyon. Çəyku az, vote bəbe ki, 40 sori dılədə bim, binim karde şeer nıvışte. De bə vaxti az şeerım nıvıştəni, mande ve kitobonım handə. Ə kitobonən rusi zıvonədə bən, tırki zıvonədə bən. Əvonən bəmı koməqşon bə, dastşon qətə, az ısət tolışə zıvonədə bənıştem qılə romanən nıvışte bəzım, yəni bomono əv saxt ni. Çımınən xeyli bı barədə şeironım heste. İqlə kitobımən beşə, sıxani, ə kitob ve tətime, zəife, yəni jəqo əyo bə şeiron əvon çunə bəvten ısət az əvoni handəm, votəm çiçi nıvıştəme. Isətnə holədə çımı xeyli nıvıştəyonım heste, bo hırdənon az zıvoni omutero kitobım hozı kardə, az tolışə zıvonədə dınyoədə analoq nıbə qılə, çımı qılə proyektım heste, əvən dı şeiri lüğət nıvışte. Şeire, çəyən az əvoni bə rusi, bə tırki zıvonon peqordıme lüğəti. Əmonımən nıvıştə hozım kardə, mande ki, bo çəvon çap karde nə çımı girəvəm heste, nə inki jəqo qılə çiçidə ki, kisə əmoni çap bəkarde. Az əmonım nıvıştə hozım kardə, əmon həmmə diskonədən. Vəsiyyətım kardə bəştə hırdənon, qirəm az əmonım çap karde nıznəye, peşmı bəzneyon karde çap bıkəyon. Çımı bə tolışi ome jıqo bino bə, bə tolışi ko, bə tolışi mədəniyyət omeyro çımı Xıdo rəhmət bıkə nənə, dımi kəşə, çunə bəvten əziyyət, zəhmət, ısət ıştəni nişo dodə, azən ıştə zınəyon bəştə mərdumi rostindım, pevolə kardəm. Ənəndə. Ve sağ bən. Zabil müəllim, şımə ve çok iyən səlis tolışi qəp jedən. Çoknə tolışi zıvoni ən əsliyə sıxanon iyən kəliməon pəydo kardedəyon? Az votem xo, az navədə bə şımə bıvotım ki, ısət ki az tolışə leksikonədə hımıcım kardəm ki, ve sof, ve şuş qəp bıjənım, ımən jəqonəni. Navədə bəbe odəm ıştə səpe ko bıkə. Iştə səpe ko bıkə. Həmən ki az ıştə pə qəvədə, ıştə moə qəvədə, ıştə yolə moə qəvədə, çımı nənə ki bəmış ver doə, mınış perosniyə. Az tolışiədə qəp jedə, əvon omedə mandən çımı çəşi vədə. Çəvon dımi jə qəp, çəvon dımi kardə sıxanon həmmə omedə mandən çımı çəşi vədə. Az hımıcım kardəm ki, bənə bəvon qəp bıjənım. Şımə zındon, qılə zıvoni omutero, zınero se qılə çi vacibe. İminə çə zıvoni qəp je, yəni vajə voton, şifahi. Dıminə çə zıvoni, yəni nıvışte ədəbi forma, çəm. Seminiyən ə koy ki, ə odəm bəpe ə zıvoni hejo bıməso. Məsələn, kədə tolışiədə qəp jedəş, məktəbədə tolışiədə nıvıştəş, rujnomon tolışi handəş, ya bıvotəmon manqnomon tolışiədə handəş, tolışiədə nıvıştəş. Çən kədə bıbu, koədə bıbu, konco bıbu, ya avtobusədə bıbu, ya metroədə bıbu, şey-şey tolışiədə məstəş. Yəni ıştı tonıkəno tolışiədə qəp jedə, tınə omni məstəş. In se qılə çi hukmədə hukme ki, bəpe bıbu ki, ə zıvon ovc bıbu. Əmə sıxani tolışiədə nıvıştəmon, tolışiədə qəp jedəmon. Əyən hejo ki, az, məsələn, Rusiyədəm, az hejo rusiyədə qəp jedəm. Rusi zıvoni məstəm. Rusiyədə nıvıştəm. Sıxani az ıştə kədə tolışiədə nıvıştəm, tolışiədə qəp jedəm. Mande ki, kəfşəndə, kuçədə, cadədə tı co zıvoni məstəş. Əvon həmmə şərtin ki, bəpe odəm omni ın seynən, ın komponenton ki hestin bıbun, odəm bəvədə zıvoni səlis, sof bəzıne. Az bəştə koroğ dodəm, əzob kəşdəm, əziyyət kəşdəm ki, omni ıştə kəynə qəp jedə, az ıştə sədə omni famedəm ki, ım sıxani çı curə bıvotım. Odəmon bəmı quş doydən. Məsələn, çəmə curi tolışon hestin, ıştəni çı tolışi zıvoni zınəkəs zındən, bə odəmon həmmə pand doydən. Çəvon iqlə tolışə kəlimədə vindəş ki, ço qılə, penc qılə zıvonədə sıxanon hestin. Qırdə kardən, çiç omeyə çəvon qəvi sə votdən. Əmma əbıni, odəm bəpe ıştə səpe ko bıkə. Az bəsədə şedəm, tolışi məktəbış ni, tolışi akademiyəş ni, heç curə tolışi ədəbi zıvon hələ onə bəni, saxt kardə bəni, tazisə vardə bəni. Mande ım əv ni ki, məsələn, bıvotəm ki, Rusiya inumrəynə şair Puşkin. Az əçəy jimonım handə, Puşkini iminə nıvıştə fransuz zıvonədə bə. Firəngi zıvonədəş nıvıştə. Rusi zıvonədəş nıvıştəş ni. Mande ki, ısət Rusiya zıvon ki hese, Rusiya ədəbi zıvon, rus milləti, mərdumi zıvon, əv çı Puşkini nıvıştəyon səpe onə bə. Məsələn, Puşkini nıvıştəyon, əçəy poemon, əçəy əsəronşon qırdə kardə, əçəy səpe çı rusi ədəbi zıvonşon onə. Sə əmənən qirəm dılımone çiysə bıkəm, bəpe bəştə koroğ bıdəmon. Hejo çəmə qəvi sə çiç omə votımone əbıni. Farsi zıvoni bə qılə ədəbi zıvoni peqardero çan qılə mərhəlon dəvardə. Əmənən jəqo qılə mərdumimon, bəpe ım mərhəlon dəvardəmon, biçmiro bəmə fədain lozimin ki, bı roədə ıştə coni, ıştə cəni bınə ki, çəmə zıvonən bə qılə fayə bırəso. İmiyən ki, Xıdo ruzi, az hələ jəqo vindəm ki, çəmə vədə hələ saxtətiyon vey bəbe. Yox. Zınənim bə şımə votəye cəvobım doy zınə, nıznəme boçi jəqo qəp jedəm, səlis qəp jedəm. Az sıxani rosti ıştəko norozim, az hiç norozim ki, az səlis qəp je zındənim. Bənə çəmə nənə, bənə ıştə pə, bənə ıştə moə qəp je zındənim. Jəqom zınə, çok əla. Ve çok əla. Tolışi zıvoni omə rujon iyən tale çoknə vindəyon? Tolış jəqo qılə mərhələdə ki, çımi siyasi tonədə diyə bıkoş, tolışi vote bəbe ki, tale çı tolışi ıştən dastə ni, ısət nəhuru. Tolışi ve yolə bədbəxtəti bəvədədə ki, tolış ıştə sərzəminiku, İroniku esiye. Bəvədən tolışi siyasi rəhbəron, xanon, peşbəvonən omə kəson ıştə şəxsi, çunə bəvotın, jimonışon çı mərdumi jimonisəşon bəpe qəte. Əve ə saxtəton ki, ısə omən bə çəmə nav beşən. Məsələn, bıvotəmon ki, tolışi xanəti vaxti qirəm xani dəftərxanə tolışə zıvonədə bəbe. Əmə ısət ədəbi zıvoni onədə çəvədən peyə qətəmon, istifadə əkəmon. Şımə mıni bəsə dəşton çiçi vote pidə. Yəni əvonən bəmə qərək əbin, lozim əbin. Məsələn, əmə bıvotəmon ki, Xıdo rəhmət bıko, Zuluğar Əhmədzadə deştə duston bəvədə çan qılə kitobonışon peqordinə bə tolışə zıvon. Isət ə kitobonədə sıxani əyo kali əvon ve rəyrə tadişon qətə, əyo kali sıxanon hestin ki, hiç əvon lozim nıbin, əvon co curə bəpe bəbin. Çəvon arxaik formon ki, arxaik çəmon ki hestin, əvon qin bən, qin bedən. Har kəs əvoni zındəni. Əvonışon bəpe oko doə be. Mande ijən Xıdo əvoni rəhmət bıko, Xıdo əvoni bə dınyoədə çəvon əhli behişti, çunə bəvoten çı behişti əhlə, jimon əvoni behişti bəvon ğısmət bıkə. Əvon bəvədə ve konışon kardə, ısə çəvon nıvıştəyonədə ve çiyon peqəte bedə. Əve tolışə zıvoni, ısət əmə votəmon ki, ayəndə taliyon, ısə çəmə har nıvıştə Facebookədə, YouTubeədə, ya co qılə vıronədə nıvıştə, bəpe əmə hımcım bıkəmon ki, sof tolışi zıvonədə bınıvıştəmon ki, əmə nıbəvıştə, çəmə peşıno omə kəson ki, ısə nuperəson bəben, ısə cıvonon bəben, dınyoku zıni bıdəni, har qılə milləti qılə tənəzzül, qılə tərəqqi vaxtış heste. Yəni ovc kardə, ijən bə dumo şedə. Əve ovci vaxt ome, tənəsə beşedə bıdə bəvədə əvon həni saxtəti nıkəşon, bıqəton çəmə nıvıştəyonədə, çəmə votəyonədə foydə peqəton, əy oko bıdən, çəmə zıvoni heç nıbo çoknə isə ıştə zınəyə holədə, fayədə, çunə bəvoten tazi isə quyən. Im jıqo bənine, az sani rosti bı roədə ve hımcımım kardə, az bı roədə ve çiyonım, çunə bəvoten, ğıbonım doə, ımi vote tikə çok ni, bə Xıdo noxoş bəşe. Mande çımı dılədə qılə, jəqo qılə bovə hest ki, qılə ruj bo may bebəşe, çəmə mərdum Xıdo ve piyə mərdume, Xıdo ruzi əv ıştə zıvoni, ıştə fərhəngi, ıştə har çi bərko bəkarde. Əvən həmən ki çəməku tikə bə şıkıre, sıxan ni, çəmə tale, həm İroni, həm Rusiyaku ısət bə şıkıre. Çəmə tolışon qirəm hımcım bıkon, bəştə rəğ oqardon, de İroni nez bıbon, ve foydə peqəte bəznen, ve foydə bəvinden. Çımı bə çəmə mərdumi, bə çəmə cıvonon həm nəsihəte, həmən ki çımı vəsiyyəte. Yox. Cənob Muhərrəmzodə, çoknə be ki de tolışi şeiri məşğul bin, iyən çan qılə şeirə kitobiyon heste? Az sıxani rosti bı barədə qəpım jə nəpi, tikə bımono, ım tikə saxte ki, çı curə ki az iminə bəjən Peterburqədə, Xıdo rəhmət bıkə, Fəxrəddin Əbboszodə oşunə bim. Oşunə bim, jıqo be ki bəy har curə hımcım kardəyim ki, dast bıqətım, əv omə be, çı co şəhər omə be Peterburq, bəvədə az Peterburqədə jidəbim. Bəmı idi bəjən ovardeş ki, boy qəzet vadəmon, rujnomə vadəmon. Ha, jıqo be ki, əmə qəzeti vadədə, çı qəzeti dizaynerımon, çı rujnomə dizaynerımon jıqo hozı karde ki, iminə loədə, iminə səhifədə tolışiədə bəbe qılə şeir bıbu. Çəyən əmandəni, əy co, çı iminə, dıminə, seminə lo omedə. Bəvədə əmə binim, azən binim kardə be qədə-qədə şeiron nıvıştəm. Mande əvoni bebuli kardənibim. Əvoni nunəkıli oqətdəbim. Jıqo be ki, i kərə, dı kərə nişon do be, kənən bəmı zəng karde. Vote, əmə çı çok nıvıştə, mı votəm, ğəsd mıni tərif kardəbən. Əv ıştən pedaqoq odəm be, Xıdo rəhmət bıkə, zındəbe, yəni bı odəmi nu nıvıştə kəsi tikə tərif dodə bə çı kəşboron sındinəniş bu, bə kəşbor dodəş bu, əv tikən ve nıvıştə. Jıqo, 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 jıqo nıvıştıme, ha qədə-qədə, ha qədə-qədə nıvıştıme. Isət zınənim kom fayədə çımı nıvıştəyon bə odəmon xoş omeydə ya çiçi, az bəvədənəku, çunə ki az binim karde, rujnomə vade, az Fəxrəddin müəllimi. İ-dı nəfərən çəmə tonı kənədə odəmon hestbin, çokə be ki çəvon nomə ısə nəqətom. Kali odəmon Azərbaycanədən, kali odəmon tikə co curə benışu, pidəmni bəvon bevəci bıbu. Mande ki, əmə ım komon bə fəyə rosni, bəvədə az votıme ki, şeiri, bəvədə bəməno vey şairon şeir bıvandəbin. Az Fəxrəddin müəllimi qəp jedə, əv ilə çəy xosiyətış hestbe ki, əv tolışə zıvonədə bə çımı har sıxani pemandəbe. Az çı kutəym ım jıqo bəy bıbu. Jıqo bəy, təbii, tı zıvoni çok zındəş. Iştı virdə çok mandə, bıvot bəmı ım çiçe, lüğəti ki de, əy nıvıştış ki, az de lüğət bə i vırə dı kəsmon nıvıştə, az çı lüğəti redaktor bim. Sıxanon həmmə de qılə bə qılə ənıvıştım, əftım ki, ım jıqo bəy bıbu, ım jıqo bıbu. Jıqo əbi ki, iqlə sıxani sə 1 saat, 2 saat əmə diyəndı həsi-bəs əkəmon, qəvə-tasıp əkəmon. Jıqo az bəy dərustım ki, ım jıqo, ya əmə bə qılə ray əvomon, yan ki əmandimon jıqo. Har curə ko əbi, bəçəy ro ki, zıvoni məsələ ve qonə məsələ, ve saxtə məsələ. Jəqonə jıqo-jıqo az nıvıştıme, ıştənən ki, az vırəxnə çımı cümlə ıme ki, bı barədə. Çımı aləmdə şeiri hələ bəxusən tolışon, tolışə zıvonədə bəpe bı zıvoni xoto bınıvışti, bı şeiri xoto nınıvışti. Isə çəmə ve şeir nıvıştə kəson şeiri bo şeiri xoto nıvıştən. Bıdə bıvotın ki, fılonkəs şeir nıvıştə, şaire. Əçəy bə zıvoni hiç qılə foydəş ni. Əyo curbəcurə sıxanon, çı bıno millət, zillət, hullət, ımon bə çi lozime çəmə zıvonədə ki? Imon ərəbi ki omə sıxan ni, sıxan ni, əmə çəvonku dast kəşdənimon, mande ki, lozim ni bə vırədən, əy bı çi lozime oko doy bə qafiyə eğande, əve ımon jıqo-jıqo çiyon hestin. Əve şeiri bo zıvoni ro bınıvışti, çəmə zıvoni arxaik sıxanon, qıləvıjnə sıxanon perışti. Çok çiki bırışti, bırışti, bə odəmi sən nıştə, zıvonən ovc bedə, bə odəmi çınə ləzzətən dodə, odəmonən bı zıvoni, bəştə ıştən zıvoni rəğbətşon omedə, xışmətşon omedə. Ko bımədə, məsələ bımədə. Bəle. Kon tolışə şairon şımə tolışə şeiri voteədə şıməyo bənə simbol iyən nımunə bən? Az, Tolışədə şeir nıvıştə kəson veyin, şairon veyin, bə çəvon xotom qınin pidəni, bəçəy ro ki çəvon arədə çokə şeir nıvıştə kəson hestin, çokə səvodinə odəmon hestin. Mande ki, çımı ıştən ki bı barədə piyəym hese, fam hese, çımı ıştən, çınə bəvotən, ratəm hese, ratə mövqeye. Mövqe ərəbi sıxane, əmma ratə votəm. Çımı ratə ıme ki, Tolışədə, tolışə zıvonədə bo mı dı qılə şair hese. Qılə Xıdo rəhmət bıkə Əli Nasir be, qılən ısət Xilqəte. Soğu bı dı qılə şairon, az co şairon şeiron handənim. Az bəşmə ımi səri sob votəm. Az Xilqəti şeir bə çımı və, ğəzəl bə çımı və beşe, hukmən bəpe qılə-qılə əy bıhandom, bəçəy har qılə sıxani çok vir səğandom, əçəy har qılə qafiyə diyə bıkəm, bəçəy, bo mıno Xilqəti nıvıştəyon qıləy nımunəy. Xilqət bo mıno i numrəynə şair be, şaire, ısə Xıdo əçəy jimoni tikəyən tulani dıroz bıko. İjən Xıdo rəhmət bıkə Əli Nasir. Əli Nasir ve nığılə şair be, ve səvodin be. Əli Nasir çı Xıdo bəmə qılə doəy be, Xıdo əvış rəsəşe çəməku. Jıqo. Im dı qılə şairon az bəpime, pidəme. Ve təşəkkur kardəm. Şımə nəzədə tolışi ən çokə ədəbi əsəron kon əsəronin? Əli Nasiri Qonə şələ. İjən, uzr pidə şıməku, bıbaxşən, Xilqəti Leyli iyən Məcnun nomədə poemaş hestbe. Ə poemaş bə orəxış siye nıznə, çımı zınə. Ə binoş kardəbe nıvışte, xəyli çəvdə nıvıştəbe. Əvış bə səş jə be, oroxniyəş be, əlbəttə ki, əçəy vırə doə dıminə qılə əsər nıbe. Çımı zınədə ın umrəynə bo tolışi poema əsər çı Əli Nasiri Qonə şəvəy. Bı həminə. Cənob Muhərrəmzodə, şımə tolışi sıftənə internet TV təşkil kardəyone. In TV barədə sıxan bıkənən, iyən bıvotən ki, çoknə be ki, bə jıqonə mədəniyə fəaliyyəti məşğul bin. Məsələ bımədə şedə ki, az bəvədə Peterburqədə jidəbim. Ermənistanədə tolışə zıvoni fakultəşon onəşon be. Ermənistanədə İroni zıvoni, İronşunasəti nomədə fakultədə, institutədə tolışi fakultəşon onə be. İ sor be, az Feysbukədə, co-co vıronədə bəvədə nıvıştəbim. Erməniyon bəmı nıvıştəbin ki, əmə fakultəmon onoə, tolışə zıvonədə bəmə lozime mutəxəssis, dərs bıdə, tolışi zıvoni ovc bıkəmon, əmə i magistraturamon oj kardə, bəmə komək bıkənən. Az bəvon votəm ki, az ıştən bəştə familiyəm ki, az bəvon çiçə komək bıkəm. Bə Ermənistan şe, ım əv be ki, hisob bıkə ki, ıştə dədə-nənəku, ıştə kəyku bə diyəro şe be. Mande ki, əvon i sor dımoşon ehande, peşo jıqo be ki, vindim ki, qılə erməni bəmış nıvışt ki, ım şımə ğıryət, şımə zıvoni i sori fakultə oj kardə bə, i kəs ni ki boy şımə zıvonədə iyo dərs bıdə. Jəqonə votın ki, çəmə zıvon jıqo, jıqo. Sıxani bəmı veyən sıxani bevəc təsir karde. Votım ki, az omeydəm. Əvon bo mı biletşon bəvədə sə, şim əyo. Şim bə Yerevan, institutədə şim əyo, bənəm universitetədə, bəmı xoş oməy, çəvon fakultə, de tələbonım qəp şəy, muhazirəm əyo hande, peşo bəmışon vot ki, xahiş kardəm, boy iyo dərs bıdə. Həftədə dı bəjən. Ya i bəjən, ya dı bəjən. Jıqo be ki, az oməm iqlə de Əlikrəm Hummətovi məsləhətım karde. De co kəsim nıkarde. Votım, jıqo qılə çiyisi, az şəbim, hiç kəs zındəni. Vote, bışi. Bışi, mande iqlə bəmı sıxanış votə, az çə odəmon nomi əqətim. Votım, dı nəfər de tı qirəm, tı əyo biyədə, çəmə ın dı qılə tolış ki hese, de tı ko bıvindo, de tı irtibatədə, yəni arədə, qılə çiyo bıkəm, bıvotış, ıştə sırron bımon bıdoş, ıştı ko nimədə bəmande. Xıdo əy rəhmət bıko, əçəy votəy sərrost beşe, az əy co-co karde nəznim, az əy bəbe de həmə tolışon dust bəbim. Jıqo be ki, jıqo çə odəmonku bevəci oməy, azən tovədə mandim çəy beşim. Mande ki, az əy 2 sor dərsım doy, bı 2 sori dırozi az əy televideniyə oj karde tolışə zıvonədə. TMV, Tolıştani Milliyə Vində Sədo. İminə noyabrə manqi 5 be, çand be, sərrost çımı virədə çok mandəni, bəvədə əmə iminə bərnomamon bekarde. Dəyən bəvədə vanqış bekarde, sədoş bekarde ki, jıqo. Çəyku az binom karde Vində Sədo, tolışə zıvonədə. Ono, jıqo be ki, az çəy beşə bəpeştə oməm bə Moskva. Moskvadə 5-6 manq mandim. 5-6 manqi bədiqə cəvonə tolışə əğlon omən mınışon pəydo karde. Bəmışon vote ki, tı boçi səni bəton i Vində Sədo televideniyə onedəniş. Votem, az obənim, bəmı komək lozime, bəmı dast qətəti lozime. Bəkardəyon, vote, bəkəmon. Jıqo be ki, az OTV, yəni Ozodə Tolıştani Vində Sədo onoy. Moskvadə bəmı cəvonon koməqşon karde. Məsələn, 6 sori Vində Sədo onoy. Vində Sədo iminə bəjən onədə az İqlə tolışiədə qəp əjənim. Əyo titron rusi zıvonədə ədən. Peşo jıqo be ki, duston bəmı vote ki, tırkə zıvonən bıdə, rusiyə zıvonən bıdə, bəçəy qorə ki, odəmon bəsə dəşdəni. Jıqo be ki, ha qədə-qədə Tırkiyədə, Rusiyədə ısə sıxani çəmə OTV əyo xəyli zıvoni barədə mədəni proyekton hestbin, zıvon umute, luğəton dodəbin, cürbəcurə çiyon. Mande ki, ısətnə holədə əyo bəməku bə siyasi məsəlon ve əmə zu dodəmon. Əve odəmon bəsə dəşə zıvonədə, Tırkiyədə, Rusiyədə ve qəp jədəmon, ne ki ni tolışiədə. Həmən ki Tırkiyədə, Rusiyədə qəp jedə ve bəmə diyə kardən, ne ki ni çunə bəvoten tolışiədə. Jıqo-jıqo be az peş Ermənistoni, az Moskvadə 6 sore OTV-m ona, çımı vində kardəkonən çəşi vədən, sıxani az ıştə kardəkoku rozi nim, bəçəy qorə ki bəmə kali koməqon lozimin, texniki məsəlonədə ve bə dumo mandəmon, bəçəy qorə ki koməq ni, dastqətətin ni, maliyə bə barədə ve tətime. Iştən ko kardəm, ıştən ıştəni oqətdəm, ıştənən bə jıqo bə televideniye, bə lozim bə texnikon sedəm. Im jıqo bızın ki, iqlə bəmı lozime, yəni bə hiç kəsi lozim ni. Mande ki, azən hiç kəsi noqorə kardənim, odəmon, yəni har kəs ıştə jimoni jidə. Xıdo zınə məsləhət. Jıqo. Ve təşəkkur kardəm. Cənob Muhərrəmzodə, ço kəlimə vote pidəme, əncəx pidəme ki, ıştə ihsosi, nəzə iyən fiki həmonə kəliməon iyən sıxanon barədə əncəx i cumlədə bəmı bıvotən. Azərbaycan. Jıqo zındəm ki, Azərbaycani ayəndə əve ki, Azərbaycan bəpe çəmə, bəxususən çəmə tolış, bəştə nənə, bəştə inə vanqonə oqardo. Onoqardo nə bo tolışi, nə əyo bo jiyə co mərdumon ruj əbıni. Əmə ruj vinde əzınimon. Tolış. Tolış ıştəku bəpe ve rozi nıbu, tolış bəpe ıştə səpe ve ko bıkə, tolış bəpe bəştə rəğ oqardo, tolış bızıno ki, əv ironıje, tolışi rujqar, tolışi jimon iqlə de İroni bebəzne. Tolış iqlə tarixi nişo doydə ki, İroni həndəvərdə bedə xoşbəxt bə, hərəbaxt bə, tolış çı İroniku co bə ruji ki, detobə ımrujnə ruji bədbəxte. Əve tolışi pidəşi bu xoşbəxt be, bəpe tolış bə İroni həndəvər oqardo. İran. Odəm ıştə moə barədə çiç vote bəzne ki, bevəcə sıxan vote bəzne, İron çəmə nənəy, İron çəmə moəy. Talish International TV. Şımə zındon, navədə bə şımə bıvotım ki, Xıdo bə şımə ovand bıdo. Tolış International TV sərostədə kam qılə vaxtə ıştən qılə dastı xəttış heste. Im ve çoke. Im ve çoke, həmən ki şımə əyo çan qılə zıvonədə titron dodon, vinde bedə ki şımə ko kardə kəson əyo bı barədə dılısıx bı koy dəçıkedən. Az əpimi ki şımə ıştə bərnomon tikən heve bıkən. Bə şıməku iqlə bərnomon hejo de titri nışun. Iştəndə çan curə bərnomon şımə onənən onlaynən bıbun. Mande ki az şımə kardə ko, şımə TV, çonə bəvtın ve bəqəm kardəm, bə şımə çonə bəvtın ovandon noc kardəm. Xıdo şıməku rozi bıbu ki, şımə koro dodon bəştə, zındəm ım ve saxte, az ıştən Tolışıstoni, tolışə zıvonədə televideniye ki hese, vindəsədo ki hese, çımi onə kəsin. İminə az onəme bı riyədə televideniye, saxte, ve saxte, ve çətine, navədə şe ve çətine, mande ki, şımə kardə ko bəmı ve ləzzət dodə, Xıdo bə şımə ovand bıdo. Ve sağ bən cənob Zabil Məhərrəmzodə, ve təşəkkur kardəm. Ve şo bim ki, de şımə sıxan kardedəbim. Talish International TV hurmətinə təmoşoəkon, şımə həmroəti qorə ve təşəkkur kardəm. Həşi ruşnədə dıminə baxşən bə oxo rəse. Şıməni aspardəm bə yolə Xıdo, Xıdo hafiz.